Good morning, apni khan sob ke welcome kuri ase. Video khushi paise koile like, share kuribole na bhuli dibi, aru channel poila para ase koile subscribe kurina rakhibole request kuri ase. Bola ase, the Zunheboto Chamber of Commerce and Industries khan para tu hoile Chief Engineer PWD NH logote ekta representation dishe koa ase. Kuntu te tahan para tu hoile National Highway 702 etu Zunheboto aru Mokokchung taijon majo te bia hua laga rasta repair kuribole aru etu ghas khan ki khan etu khan olai na thakia laga sap safai kuribole etu tu hoile immediately kuri dibole nimite koa ase. Tahan para koa ase, etu nishina rasta tu hoile bishi bia hua nimite public khan tu bishi dukh pai ase na ase. Tahan para koa ase, etu la issue tu tahan para take up kura tu hoile etu laga rasta para tu hoile Zunheboto, Mariani, Jorhat aru alag alag Assam places te via Mokokchung para connect kuri ase na koa ase. Etu nimite 90% nishina essential commodities khan, zaruratmand laga saman khan Assam te para ania tu hoile through etu rasta te para hi ani ena koa ase. Etu nimite etu rasta tu banai dibole nimite koa ase. Tahan para koa ase, etu tu hoile Zunheboto district laga bi lifeline ase koa ase. Khali etu hi rasta ase na ase, saman sob ahibole. Hoile bi etia etu tu hoile bishi bia hoi kena ase koi. Etu tu hoile department khan para citizens khan laga fundamental needs ke etu meet kuribole fail kuri dishe ena koa ase. Tahan para koa ase, etu la rasta tu hoile etu potholes khan, koks koks thakia laga, pani jama hoina thakia la ena para hi bhorta ase ena koa ase. Drainage system tu nala khan tu thik nabana nimite etu para tu hoile manu la life, property, economy sob ke khatra di ase koi. Etu tu hoile tahan para 17th of September te representation dia la hisab te ase koi. Hoile tahan para koa ase, alag rasta nathakia nimite, upai nathakia nimite etu rasta tu hoile bia hoile bi accident hobole bishi sosta thakile bi, nahole fuel extra cholaile bi, gari bia hoile bi etu la rasta te para hi berabole lagi ase. Etu nimite etu para tu hoile public khan bishi dukh pai ase koi. Kile public khan dukh pai ase, etu nishina hua para kha laga dam khan tu hoile bishi mengai uthi jai ase, aru etu sob tu hoile public logote hi etu dukh pai ase ena tahan para tu koa ase. Etu karne tahan para tu hoile concern authority khan logote urge kuri ase, public la interest te para jaldi hi etu la opor te action lobi aru rasta tu banai dibi. Etu action lua nai koile tahan para age te bi aru action lobole lagibo public khan laga bhalai nimite ena koa ase. The Janata Dal United Nagaland para tu hoile moikhan Nagaland te CNTC khan para kuntu president rule anibo nimite demand kurishe, etu la opor te tahan asurit lagia laga tu tahan para koa ase. Tahan koa ase, etu CNTC khan para demand kura tu hoile unjustified ase ena koa ase. Naga manu khan tu hoile poila bi president rule laga under te dukh pa khan tu aru kishim kishim etu nahua la kam kura etu khan etia tak bi victims khan ase ena koa ase. Eneka la regime te dukh pa khan, etu nimite etu aru moikhan Nagaland te anibi koa tu thik nahoi ena koa ase. JDU para tu hoile UDA government logote, particularly BJP logote yat dile na koa ase. Tahan para kuntu poila 2018 te election for solution kurina jaise, Naga manu khan logote ki promise kurishe, etu tu hoile dibo lage na ase. Hoile bi president rule impose kuribole etu tu right direction nahoi, etu thik rasta nahoi ena koa ase. NLA session tu hoile aji para shuru kuribole ase, aru tate oil exploration laga moikhan Nagaland te para tel khan etu mati bhitor te para khundu kena olabole etu khan laga aru Foothill Road laga etu khan laga opor te bi kotha kuribole nishina ase ena khobor pai ase. The Directorate of Health and Family Welfare Nagaland para tu hoile jagale Monday te ekta clarification issued kuri ase. Kuntu 17th of September te tahan para tu hoile CMOs, MS khan logote moikhan Nagaland sob district logote koishe, etu kuntu BJP para medical camp lobole ase, tate modot kuri dibi koina. Etu la opor te RPP khan para bi awaz uthaishe, 3 din para etu laga notification tu hoile aru withdraw kuribi koina. To etu piche te tahan para tu hoile koa ase, etu tu tahan para order dia nahoi. Hoile bi judi modot lagishe koile modot kuri dibi koa laga hi ase eneka koi ase. Principal Director Dr. K Vikato Kinimi para tu hoile press release te koa ase. Aru tai para tu koa ase, department para tu hoile kunba political party para eneka medical camp organize kura nimite tahan ke favor kurina modot dibi eneka laga thakia nai. Hoile bi judi public la bhalai nimite ase, etu nimite modot lagishe koile modot dibi koa laga hi ase eneka koa ase. Moikhan Nagaland te jagale Kohima te para Pradhan Mantri TB Mukt Bharat Abhiyan koina kuntu tu hoile digital platform ase, kuntu te para kun khan TB laga bemar lagi na ase, etu khan ke modot kuribole nimite ekta platform ase, etu tu hoile launch kurishe koa ase. India te koa nishina 2025 para etu TB laga bemar tu hoile khotom kuri dibole koshish kuri ase, etu laga initiative under te ase. Aru Nagaland Prisons para tu hoile staff attendance app tu hoile introduce kurishe koa ase. Yani online te para, apps te para etu staff khan attendance lobole laga, etu jail khan te kam kura khan laga, etu khan la tu hoile introduce kurishe koa ase. Etu la opor te Advisor Prisons, Printing and Stationery, Government of Nagaland, HH para tu hoile koishe koa ase. Etu dunia tu hoile etia bishi age jai ase technology aru science te. To etu laga age te etu nishina tahan bi online te para, digital te para attendance lobole pare la ena introduce kura tu hoile bishi khushi la tu tai para koishe koa ase. Moikhan Nagaland laga tinta urban local bodies khan para tu hoile the Nagaland Municipal Act 2001 tu hoile amend kuribi, modify kuribi, na hoile review kuribi, Nagaland te etu municipal election na thake age te koina poila para tahan demand kuri ase. Etu la opor te tahan khara kuri ase na koise. Kile mane tahan para etu kile koa ase koise koile Article 371A of the Constitution of India, kuntu para Naga manu khan lote special rights na hoile protection di ase. Etu ke violate kuri di ase enaka. Etu la act para tu, etu tahan para complain kurina ahi ase, aru etu review kuribole, modify kuribole demand kurina ahi ase. Etu tinta tu hoile AKMWP aru AWUMT aru DUCCF, etu khan para tu hoile jawab di ase, aru tahan para tu hoile Government of Nagaland khan para kun recently koise tahan lote ki judi etu nishina ase koile, tahan tinjon para tu hoile koi dibi kuntu laga articles, clauses para Naga manu khan la right ke etu violate kuri ase koina mangise. Etu la opor te tahan para tu hoile articles khan aru section khan kuntu kuntu clauses para tu hoile etu Article 371A ke violate kuri ase, na hoile etu laga law tu hoile implement kurise koile Naga manu dukh pabole ase. Etu la opor te tahan para alag alag articles, clauses khan, section khan tu hoile yate di na ase, moi apni ke dikhai di ase. Hoile bi main tu hoile tahan para ki koa ase, etu house tax khan thake laga, taxation laga hi bishi related ase. Naga manu khan logote tax uthabole thake la, etu law tu implement kurise koile, review na kuri kena, modify na kurina kurise koile, etu nimite tahan para etu khan hoile modify kuribi ena koa ase. Kuntu para Naga manu khan logote right di ase, protection di ase, etu tu hoile nathakia hoi jabo koa ase. Tahan para koa ase, etu sob tu hoile Nagaland Municipal Act 2001 tu review na kuri kena, na hoile modify na kurina, eneka implement kurise koile, Naga manu khan mati malik khan tu hoile mati bi nathakia landless manu hoi jabo ena koa ase. Etu nimite etu tu review kuribo lage ena koa ase. Tahan para koa ase, etu laga act tu hoile review na kure tak na hoile modify na kure tak tu tahan para tu hoile compromise na kuribo ena koa ase. Aru election process tu hoile age te jabole nadibo ena tahan para koa ase. Etu election tu assembly election nahoi, municipal election laga koa ase. Etu apni noksa te dikhibo para tu hoile Uttar Pradesh laga Chief Minister Yogi Adityanath tu hoile tai tu Lord Ram incarnation ase koina, yani tahan la Ishwar Lord Ram tu hoile etu manu hoi kena aha laga ase, na hoile Uttar Pradesh la Chief Minister tu hoile tai ase koina Ayodhya laga osor te ekta temple banai kena ase koi ekjon manu para tu, aru tai ke puja kuri ase ena koa ase. Andhra Pradesh te tinjon mota para tu hoile ekjon maiki ke gang rape kuri kena morai dise koa ase, aru etu maiki tu hoile tribal woman thakise koa ase. Etu kina hoise koile etu maiki tu hoile phone harai kena thakise koa ase. To etu khan tinjon para tu hoile tai la phone bisari bole te modot kuribo koina tai ke lui jai kena ulta tai ke hi ena rape kuri dise eneka khobor pai ase. India la Commerce and Industry Minister Piyush Goyal tu hoile etu bar Saudi Arabia te jai na ase koi, tate rupee aru riyal laga trade kuribole, India la rupee aru etu tahan la Saudi Arabia laga etu currency koa ase, etu trade kuribole nimite kotha kurise koa ase, aru UPI system tu hoile Saudi Arabia te bi introduce kuribole kotha kurise koa ase. Unified Payment Interface kuntu koi India la bishi popular ase, etu age te tu hoile dunia pura te etu jai jabole la kotha kuri ase. Koa nishina apni khan laga Google Pay, PhonePe, Paytm, kiman etu te para apni khan poisa transfer kuri ase. Through etu UPI te para hi kuri ase. Etu laga system tu hoile Saudi Arabia te bi introduce kuri dibole aru RuPay card etu bi India laga ase, etu khan introduce kuri dibole kotha kurise koa ase. Ekta report hisab te koa ase, chale porson Sunday laga rati te Assam laga ekta illegal coal mine te para tinjon manu tu toxic gas inhale kura nimite, sas lua time te etu poison laga gas lua nimite murise koa ase. Mati bhitor te para kuntu koila khan khundi kena hoile eneka illegal laga khundia te tahan kam kura tu tinjon manu murise koa ase. Etu la connection te panchjon manu ke arrest kurise koa ase. The Greater Chennai Corporation para tu hoile Chennai laga waterways te para 4700 tons nishina silt khan tu hoile remove kuri dise koa ase unmanned excavator para. Etu mane ase, etu town khan, cities khan te kuntu nala khan thake, ena te gila gila mati khan, letra khan jama hoina thake, etu khan sapha kuri dia la koa ase. Hoile bi manu na boha laga etu JCB khan nishina eneka letra sapha kurila, nala sapha kurila, ena para kuribole dise koa ase. Etu apni ke kile koi di ase koile, etia tu hoile India te bi alag alag cities te aru specially metro cities khan te tu hoile enia letra khan sapha kura tu manu para na kuribole koshish kuri ase. Kile mane etu khan te bishi letra, toxic, etu poison khan thaki ase, gas bia. Etu para bishi manu bemar lage aru manu khan mure tak bi mure. Etu karne manu na boha laga machine para hi sapha kuribole karne etia tu kuri ase aru eneka age ja laga tu apni ke etu bi koi di ase. Chale Spanish laga tourist ekjon maiki tu hoile Taj Mahal sabole tai jaise koa ase. Etu time te tai tu hoile etu pictures khan, noksa khan lui thaki time te bandar para tai ke kamuri dise koa ase. Hoile bi koba bhal tate manu khan first aid, dawai thura khan thakise, to tai ke etu first aid tu dise koa ase. Aro tai tu hoile dawai khan luise koa ase. Iman bia para tu attack kuri dia nai, hoile bi tai ke chicken pai dise, kamuri dise ena koa ase. Etu nimite bandar khan thakia jaga te husiar kuribole zarurat ase, aro saman khan bi hat te para bi chini na phat lui jai. Etu bi janibole zarurat ase. Aji buju la khobor iman thakishe, moi apni rati laga episode log kuribo. Aji din te apni nijor nijor kam te jam te bishi usho kuribi. Aji la din tu bishi bhal para jai dibole moi la best wishes bi apni ke rakhi di ase.